Un'ùrtima passizada in unu locu chi lis piachiat, comente mustran sas fotografias publicadas in sos social, e a pustis prus nudda. Su mare de Cala Fighera ch'at torradu sos carasos de Manola Maxia e Paulu Durzu, ma su misteru de sa morte issoro galu abarrat. Los an acatados a bìndichi metros de distàntzia, a Manola, bintinove annos, e a Paolo, trintatres, chi mancaban dae martis. S'ùrtima borta chi los an bidos in Cala Mosca fini a manu tenta. Innantis de sa passizada fatale an picadu unu cafè in unu bar de ruga Venti Settembre in Casteddu, parian cuntentos che a sempere. Fini clientes fitianos, mai una briga, mai nudda de istranu, nat Michael Secci, mere de su locale. Pro sos inquirentes, Manola e Paolo, amicos de medas annos e amorande dae duos, che sun rutos a mare dae s'iscogliera de Cala Fighera fachende una passizada, unu locu bellu meda ma periculosu e difatis est proibiu a trabicare propriu ca su percursu est metzanu. S'ipotesi prus dàbile pro como est chi unu de sos duos apat lassinau in sas predas e s'àteru apat chircau de lu tratènnere pro non che rùghere a modde trazande-che-lu a zosso. Una tesi apogiada dae sa notomia de Manola Maxia chi no at acatadu sinzos de violèntzia. Sa pitzoca est morta pro sas fertas graves a conca cumpatìbiles chin su bolu dae s'iscogliera. Paolo Durzu puru, recuperadu eris a pustis de ora meda ca su mare fit agitadu, a pustis de unu primu esame esternu presentat una fratura crànica cumpatìbile chin d'una ruta. Ma in s'ìnteri chi sas indàgines sun aberguande pro unu incidente, essit a campu una versione contrària, sos familiares de Manola Maxia suspetan chi l'apat morta Paolo Durzu. Esistiat petzi issu, tres dies faghet mi so nechidau ca issu la sutamitiat, sorre mea fit irromasada, non ridiat prus, apo chircau de l'amparare, at iscritu su frade de sa pitzoca in sos social, faeddande de unu tratonzu problemàticu. Como custa versione negada dae sos genitores de Durzu, chi faeddan de una cropa chi andabat de acordu, no est cunfirmada dae sas indàgines de s'iscuadra mòbile chi sichin chin s'anàlisi de su telèfono de Durzu, chi est s'ùnicu chi an acatadu, e chin s'esame de sas màzines de sas telecàmeras de sa zona. A pustis de sas auditziones de sas partes sociales, sos assòtzios de categoria e sos sìndicos sardos, che sun acabadas sas interlocutziones pro àere cussizos e inditos pro mezorare su testu de sa manovra finantziària. In intro 'e chida, sa magioràntzia at fatu tres addòbios pro arribare a un'acordu supra sos trechentos milliones de massa manovràbile. Su campu largu diat parrer chi si siat acordadu prus a notu pro s'aumentu de su fundu ùnicu de sos entes locales, netzessàriu pro sos comunes sardos fintzas a cando no an a fàghere variatziones de bilànciu. Tancadas sas auditziones, intre sas polèmicas de sos sindacados e sos acordos chin sos comunes como Sun traballande pro fàghere arribare cantu prima su testu in àula. Martis chi benit diat dèpere arribare su via lìbera definitivu de sa 'e tres commissione e an a istabilire sa sètia in Cussizu pro discùtere de sa prima manovra bera de custa legisladura. Unu provedimentu chi, intre sas àteras cosas, previdit interventos pro mezorare su sistema sanitàriu regionale, ma fintzas dinare pro traballos pùblicos che a sos chimbanta milliones de euro prevìdios pro Fravicare s'istàdiu nobu de Casteddu, de su Casteddu, continuidade territoriale e istrutzione. Sa minoràntzia, chi aiat pediu de dare sa prioridade a sa leze de istabilidade, imbetzes de la dare a sa riforma de sa sanidade, s'at a picare totu su tempus a disponimentu pro presentare propostas e b'at a chèrrere duncas fintzas su 'e bator meses de esercìtziu provisòriu. Sos pastores sun torra a protesta, prus a notu sos de su 'e Nùgoro, Ozastra, Costera e Baronias, sos territòrios prus penalizados dae su mancadu pacamentu de sos prèmios comunitàrios e natzionales. Una situatzione metzana chi andat a dae innantis de tempus meda chi est ponende in dificultade mizas de aziendas in Sardigna. Sos pastores acusan sa Regione e Argea chi depet pacare e chi fintzas pro neche de unu software difetosu non resessit a esaminare totu sas dimandas. dimandas. Eris prus de duchentos màchinas sun mòghias, parte da Ottana e parte dae Sologo, in sa chentutrintunu in su bìviu de Lùvula. Sos duos grupos de allevadores chentza panderas, chi non sun iscritos e rapresentados dae perunu assòtziu agrìculu, si sun addobiados in sa zona industriale de Pradu, in Nùgoro. In programma pro sas chidas imbenientes àteras manifestatziones isetande rispostas. Piaghe at a diventare unu puntu importante pro s'innovatzione energètica gràssias a su fràvicu de unu de sos campos BESS, unu sistema pro collire s'energia pro mèdiu de baterias. Sa funtzione principale est de garantire una copertura si si diat firmare sa produtzione de energia, istabilizende sa rete e preveninde brincos de tensione. Unu progetu cumintzadu a metade de su duamiza e bintibator chi ponet sa Sardigna intre sas regiones leader in su setore de s'istabilidade energètica, paris a àteros impiantos chi sunt fravicande in Ottana, Quartucciu e in su Sulcis. Enel Green Power at dadu a ischire chi s'impiantu, fatu cunforma a sos istandard prus artos de securesa, rapresentat unu passu importante cara a sa gestione energètica in Sardigna, in prus contribuit a sa decarbonizatzione de s'ìsula. Su graphic design internatzionale chi at connotu sa fama dae sos Istados Unidos a su Giapone, mòghiu dae Sardigna arribat a su MAM de Nùgoro chin sa mustra noba inaugurada eris dedicada a Giovanni Pintori, s'imbentore de s'immàgine gràfica de Olivetti. Sa mustra monogràfica arribat pro sa prima borta in Itàlia a pustis de sa prima gherra mondiale a su Museu Max de Chiasso, chi chin su MAN at dadu vida a unu progetu integradu pro sa valorizatzione de Giovanni Pintori. A pustis de sa bursa de istùdiu in s'ISIA de Monza, paris a àteros mastros de s'arte de su design, nde mentovamus duos pro totus, Gantine Nivola e Sarvadore Fancello, at addobiadu a su capitanu de impresa e mecenate Adriano Olivetti, chi at fatu intrare a Pintori a su cuntestu internatzionale de su graphic design, ube at a isperimentare unu limbazu nou e icònicu, ube sìmbulos, colores e lettering an a èssere una forma de comunicatzione de impatu e armonia.